Ni'n cyflogi hyd at 8,000 ar unrhyw adeg yn ystod y flwyddyn. Mwyafrif llethol yn gallu'r Gymraeg. Mae'r cwsmer yn ganolog i wasanaeth cyhoeddus fel Cyngor Gwynedd, ac felly mae o'n ofnadwy o bwysig bod y gwasanaethau yna'n gallu cael ei ddarparu trwy gyfrwng y Gymraeg a'r Saesneg. Mae gan y Cyngor bolisi iaith sydd yn golygu bod ni'n darparu gwasanaethau trwy gyfrwng y Gymraeg a'r Saesneg. Allwch chi feddwl bod o'n holl bwysig i ni fod efo siaradwyr Cymraeg yn gweithio i'r Cyngor. Mae 2 ran o 2 o boblogaeth Gwynedd yn siarad Cymraeg yn ôl cyfrifiad 2011. Rhan fwyaf o'r rheini eto yn ôl y cyfrifiad yn dymuno siarad yn y Gymraeg pan mae hynny'n bosib, a wedyn mae o'n holl bwysig bod ni'n gallu trio darparu'r gwasanaeth trwy dewis iaith nhw. Mae'r polisi iaith yn golygu yn bod ni fel Cyngor yn darparu holl gwasanaethau trwy gyfrwng y Gymraeg neu'r Saesneg. Beth bynnag yw dymuniad yr unigolyn sy'n gofyn am y gwasanaeth yna'n lle cyntaf. Mae'n holl gyfarfodydd am bwyllgorau ni'n cael ei cynnal trwy gyfrwng y Gymraeg, a mae yna ddarpariaeth cyfieithu yn cael ei roi yn ei le ar gyfer y di-Gymraeg pe bydden nhw'n dymuno gwrando ar yr hyn sy'n mynd ymlaen hefyd. Wel, mae'n holl swyddi ni'n y maes addysg yn amlwg lle da ni'n darparu addysg dwyieithog, lle mae gofyn i bob unigolyn fod yn gallu cyfathrebu trwy'r Gymraeg a'r Saesneg. Mae meysydd fel cyfreithiol, mae gennym ni dîm cyfieithu, mae gennym ni'r tîm pwyllgorau o ran gwasanaethau canolog, yn ogystal â'r gwasanaeth dwi'n gweithio yn efo, sef adnoddau dynol, materion iechyd diogelwch, personel ac yn y blaen. Ond hefyd mae gennym ni'r maes gofal cymdeithasol lle mae nifer fawr o bobl yn dymuno cael y gwasanaeth trwy'r Gymraeg, a da ni yn darparu hwnna trwy gyfrwng y Gymraeg neu'r Saesneg. Wel, mae'r dilyniant o addysg i weithio yn y maes gwaith lle bod angen i rywun fod yn gallu cyfathrebu trwy'r Gymraeg a'r Saesneg yn holl bwysig, yn enwedig mewn cyngor fel Cyngor Gwynedd, lle mae'r gwasanaethau yma'n cael ei darparu trwy gyfrwng y ddwy iaith. Wedyn, mae yna gyfleon gyrfa o ddilyn addysg a gyfforddiant trwy gyfrwng y Gymraeg, ac mae Cyngor Gwynedd yn enghraifft dda o lle mae rywun yn gallu symud ymlaen yn ei yrfa trwy gyfrwng y Gymraeg yna. Wel, bob tro pan da ni'n recriwtio, mi ydyn ni'n nodi yr anghenion iaith, a da ni'n pwysleisio y lefel o sgil ieithyddol sydd ei angen ar gyfer darllen a deall, gwrando a siarad, a sgiliau ysgrifenedig. Mae'r pwyslais yn newid o un swydd i'r nesaf, yn dibynnu pa swydd ydy, ond yn sicr mae y gallu ieithyddol a'r gallu gyfathrebu trwy gyfrwng y Gymraeg yn un o'r sgiliau allweddol da ni'n ei ystyried pam da ni'n recriwtio ar gyfer swyddi.